Bekudibene izithwalandwe, iinkokheli zecawe, amarhamente, abazali kwakunye nabafundi abakhethiweyo bezikolo ezimbini esamabanga aphakamileyo iLoyiso kunye nesamabanga aphantsi Isaac Boy kwinkonzo yamatshetshi nalapho abantwana banikwe izihlangu zesikolo kwakunye neempahla zangaphantsi. Kule ndibano kukwathandazelwe lo nyaka-mfundo-miyo. Umfundisi weli bandla Archdeacon Lulamile Ngesi uthi eli phulo sele liyinxalenye yesithethe sale cawa nesiqhutywa qho ngenyanga yoMdumba. Ibandla lasematshetshi jikelele ngalo mhla kwiinkonzo zonke zasetshetshi kukhunjulwa, kukhuthazwa, kuthandazelwa imfundo. Yeyona nto sihlangene apha namhlanje. Abanye babafundi abafumene izipho kweli bandla bathi bekusele kunzima kubo ukuya esikolweni bengenazihlangu zesikolo. Ziva kamnandi because esikolweni bendihlazeka izihlangu bendizinxibile. Kamnandi like ngifumene izihlangu zesikolo because bendingenazo. Omnye wabaququzeleli balomsitho nowayengumfundi waseLoyiso uGqirha Mvuleni Bhukula uthi banqanda ukuba kungabikho bantwana baza kusilela kwimfundo ngenxa yokuhleleleka. Will be able to go to school being confident and also be able to match their peers. Kungabikho nto kuthiwa lo akanxibanga kakuhle lona uthena. So we hope it's going to motivate them to be at school every day in all the activities benxibe izihlangu. Inqununu yaseLoyiso kunye nomfundisi-ntsapho wase-Isaac Boy bayavuya abantwana bezikolo zabo befumene uncedo. Kuluvuyo kakhulu ngoba ingqungquthela efana nale iluncedo kakhulu ngoba ngelinye ixesha abantwana esinabo abazali babo bathatha intweni. Initiative ethe yenzeka yokuba basiphe ihlangu for abantwana abahlelelekileyo kuba nothi wonke umntana okhoyo phaa esikolweni uyakwazi uafford ihlangu zesikolo. Eli phulo lifumene inkxaso kubangcwabi uVantyi and Vantyi, isebe lophuhliso kwakunye neNelson Mandela Bay Theatre Complex. Aba baxhasi bathi kubalulekile ukuxhasa nokuphuhlisa ekuhlaleni. As an institution we are duty bound ukuqinisekisa ukuba siyakwazi uncedisa urhulumente akube kanti uyakwazi ukuncedisa abantwana abancinci ngezinto ezifana nezihlangu nazo zonke ezinye izinto ezizinecessity abazidingayo abangenawube kanti ngenxeni yemeko sesimo sezomnotho kule country abakwazi abazali babo bathengele. As social development we are custodians zabantwana nokukhuselwa kwamalungelo abantwana. Yiloo nto ke sibona uba masibe lapha ngoba le nto incedisa ekutheni ukukhuseleni amalungelo wabo and kulungiselela ukuthi bakwazi ukuthi xa bazibone befana abanye abantwana xa besesikolweni bangazivi ingathi bangabantwana abakhethakeleyo kwabanye abantwana. Izihlangu bezilungiselelwe lo msitho bezingama-25 neza kunikwa abanye abafundi abangakhange bakwazi ukuzimasa lo msitho. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSisipho Mtiki, ndisezwide Gqeberha.